Ni nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mawu uno muli ndi ine Romeo Mali koma poyamba nayi mitu yake. President Chakwera wauza gulu limene alisankha kuti lifufuze za ngozi ya ndege kuti ligwire ntchitoyi mwaukadaulo ponena kuti iyi ikhala njira imodzi yochepetsako ululu umene Amalawi akumva. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati amene akuaganizira kuti amachita zaupo ofuna kupha mtsogoleri wa dziko lino awatulutsa pa belo. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya Sungwana ya Scorchers yafika mu ndime ya semifinal mu mpikisano wa Kosafa. Mu nkhani yathu yoyamba, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walangiza mamembala a komiti imene ifufuze za ngozi ya ndege imene inachitika ku Chikangawa kuti agwire ntchito yawo mwachilungamo pakuti zotsatira za kafukufukuyo ndi zimene zidzakhazikitse mitima ya anthu pansi. Dr. Chakwera amalankhula izi ku nyumba ya boma ku Lilongwe atatha kulumbiritsa mamembala awo kuti tsopano ayambe kugwira ntchitoyo. Eunice Ziovu wafika ndi zambiri. Mmodzimmodzi awalumbiritsa kuti agwire ntchito yofufuza zomwe zinachitika kuti ndege yomwe inanyamula yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu inagwera. President Dr. Lazarus Chakwera poyankhula anati kafukufukuyu ndi imodzi mwa njira zitatu zomwe anaziganizira kuti zithandizire kuti Amalawi adziwe chenicheni chomwe chinachitika pa 10 Juni chaka chino. Mplani yanga yofufuza za ngozi nakoza kuti pachitike kafukufuku oyang'anira mbali zitatu. Mbali yoyamba idali yofufuza kuti kodi anthu amene anatisiya chifukwa cha ngozi imeneyi chinawapha nchiyani, komanso kuunikira ngati panali aliyense amene anali ndi moyo mu ndegemo itagwa. Kafukufuku ameneyu anapangidwa ndi akatswiri achipatala omwe akubanja anawasankha kuti agwire ntchito yowunikira mitembo ya anthu amene adali mndegemo. Kafukufuku wachiwiri anali yowunikira kuti kodi chinagwetsa ndegeyo nchani, ndipo nthawi imeneyi tinawapempha akatswiri aku dziko la ku Germany kuti afufuze chifukwa iwowo ndi amene anapanga ndege yomwe inagwayo. Ndiye akatswiriwo anafika mdziko muno nkugwira ntchito yawo, ndipo preliminary report yawo anayitulutsa kumapeto kwa mwezi wa August. Komano yatsala ni ripoti yotsiriza yoti atiuze mwachuchuchu kuti kodi vuto linagwetsa ndegeyo nali chiyani. Mtsogoleri wa dziko linoyu anatsindika kwa akuluakulu omwe agwire ntchito ya kafukufukuyu kuti akuyenera kugwira ntchitoyi modzipereka kuti anthu awakhulupirire. Fufuzani mosatengera mbali, fufuzani mosatengeka ndi anthu andale ndi miseche, fufuzani pofusa mafunso aliyense amene ali ndi chidziwitso ndi umboni otsimikizika pa zomwe zinachitika. Fufuzani mosabisa kapena kuyikira wina kumbuyo kapena kunena mosungunula chilungamo ncholinga chosangalatsa munthu. Chifukwa ntchito yomwe mwalumbira lero, ntchito yoyika choonadi cha ngozi imeneyi pa mbalambanda, ndi ntchito yopoletsa mabala a Malawi onse. Ndipo polankhulapo wapampando wa komishoni Justice Jaba Alide wapempha anthu onse mdziko muno kuti adzaperekere umboni pa nthawi yomwe komishoni idzayitane anthu kuti ayankhule nawo. Ndipo nawo a Justin Nkandawire omwe ndi katswiri pa ntchito za ndege anafotokoza kuti pochita kafukufuku wa ndege amayang'ana zokhazo zomwe ndi umboni ogwirika okhudzana ndi zomwe zinachitika. Komishoni yomwe ayikhazikitsa kuti ichite kafukufuku wa za ngozi ya ndegeyi akuti ikuyembekezeka kudzapereka ripoti lake kwa mtsogoleri wa dziko lino kumapeto a mwezi wa Novemba chaka chino. Ndine Eunice
Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti atenge nawo mbali posamalira asilikali akale amene anamenya nkhondo zikuluzikulu. Dr. Chakwera walankhula izi ku Lilongwe pamene amatsegulira sabata yotolera ndalama zothandizira asilikali amene anamenya nkhondo zikuluzikulu za dziko lapansi. Zambiri mu ripoti ili. Sabata yapope anayikhazikitsa ncholinga chokumbukira ndi kupereka ulemu kwa asilikali omwe anafa komanso kupulumuka pa nkhondo ya pa dziko lonse. Musabatayi asilikali amatolera ndalama zothandizira asilikali omwe anapulumuka pa nkhondoyi ndipo anapuma komanso mabanja a asilikali omwe anamwalira. Mawu akatakhazikitsa sabatayi, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati nkofunika kukumbukira ntchito yomwe asilikaliwa anagwira. President yu wati dziko lino liyenera kusonyeza kuthokoza kwake kwa asilikaliwa powathandizira magawo osiyanasiyana kuti adzikhala moyo wabwino. Dr. Chakwera wati boma kumbali yake likuyesetsa kusintha umoyo wa asilikaliwa, koma mpofunika kuti nzika za mdziko muno zipeze njira yochulukitsira njirazi pothandiza asilikaliwa pomwe akhale akutolera ndalamazi musabatayi. Mawu ake wa mpando wa bungwe la asilikali opumawa la Veterans and Ex-Service League of Malawi Velom a Henry Odilo ati msabatayi akufuna kutolera ndalama zokwana 200 million kwacha zomwe mazina azigwiritse ntchito yokonzera nyumba za asilikaliwa kumalo omwe amakhala kuzomba. General Opuma Odilo wathokoza boma poonjezera ndalama zomwe asilikaliwa amalandira pa mwezi komanso kuonetsetsa kuti ndalama zawo zina akulandira. Pempha kuboma kuti pali anthu awa teni mwaganizire tawathandize kuti ndalama yawo itani azilandira chimozimozi mmene akulandira zenzawo. Boma linavomera ndipo pakali pano malipiro amene anthu amba kupasidwa, koma ndivomereze kuti sizingachitike kuti onse alandire nthawi imodzi, komabe boma akuyesesa kuboma kumalipira anthu ndalama zawo. Komanso mwapadera boma lonjezera malipiro amapenshoni a asilikali athu amene amalandira ndalama yochepera 100,000. Panopo amene amalandira musimo onse akweza ndalama yawo ikuyambira pa 100,000. Pamwambo, President Dr. Lazarus Chakwera wagula duwa loyamba la pope ndi ndalama zokwana 2 million kwacha. Sabata ya pope anayikhazikitsa kuti anthu adzikumbukira asilikali omwe anamwalira pa nkhondo ziwiri za pa dziko lonse. Dziko la Malawi likumbukira tsikuli pa 10 Novemba chaka chino. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. President Dr. Lazarus Chakwera walimbikitsa anthu akunzambwe mboma la Dedza kuti akalembetse mwaunyinji mkaundula wa zisankho kuti chaka chamawa adzatenge nawo mbali pa zisankho. Poyankhula pa msonkhano, Dr. Chakwera ati amva zovuta zimene anthu akunzambwe mboma la Dedza akukumana nazo ndipo pali ndondomeko za boma pofuna kuthana ndi mavutowa. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Pa ulendo wake woyimayima pofuna kucheza ndi anthu ndela la kuzambwe mboma la Dedza, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anacheza ndi anthu malo osiyanasiyana monga ku Magomero, kwa Njonja, kwa Alobi komanso kwa Amwenje, ndipo anthu anali ndi chidwi chofuna kuona mtsogoleri wawoyo. Mawu ake pomulandira President Chakwera, mfumu yayikulu kachere ya mboma la Dedza yapempha boma kuti lipitirize ntchito yopereka chakudya kwa mabanja amene akuvutika ndi njala, ndipo aphungu osiyanasiyana nyumba ya malamulo monga Ozias Chidovu, Filipo Chinkhondo komanso Keremendi Mulombwa onse adera la kuzambwe mboma la Dedza anapempha chimodzimodzi. Pa nkhani yakalembera wa mavoti pokonzekera chisankho cha chaka chamawa, aphungu onse akuzambwe mboma la Dedza atsimikizira President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera, yemwenso ndi President wa chipani cha Malawi Congress MCP, kuti anthu akulembetsa mwaunyinji. Ndipo polankhula kwa anthuwo, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera watsimikizira anthu a mboma la Dedza kuti boma layamba kale ntchito yogawa chakudya m'madera osiyanasiyana pofuna kuthandiza anthu amene akusowa chakudya. Madera wena ndi wena vanthu adayamba kale kulandira chimanga miyezi ingapo yodzika bwino kwa wonse, koma kuno timadandaula chifukwa tikungofera kuchipinda. Ndiye tauza maunduna wonse mogwiza ndi adodma chifukwa vaja vajenda wochita za mtukula pakhomo wa ku Ministry of Finance wochita za MVAC kumawerengera nyumba za wanthu komanso akunduna wa ulimi
mogwirizana ndi wakunduna wa mafumu tifuna wonse akhale pansi alongosole kuti zinthu zizifanana osamachunachuna kuti azingopindula niwena wakale ayi. Ndiye zimenezo nzofunika kuti zitsatidwe kuti anthu alandire chakudya monga mmene wayamba tsopano kugawa kuno kwathu. Iye anachenjeza kwa anthu amene akugwira ntchito yogawa chakudyachi kuti asamakondere pofuna kuti wina aliyense apindule ku ntchito imeneyi. Dr. Chakwera anatinso walangiza maunduna ona za chuma, unduna ona za malimidwe, unduna za maboma ang'ono komanso unduna ona zoti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amuna ndi akazi kuti azikhala ndi manambala ofanana a anthu amene angapindule ku ntchito zosiyanasiyana za boma pofuna kupewa kuti anthu okhaokhawo ndiye adzipindula ku ntchito zosiyanasiyana zimene boma likugwira pofuna kuthandiza anthu. Pa nkhani ya ngongole ya NIF, President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera walimbikitsa amayi ndi achinyamata kuti akhoza kutenga ngongole yokwana mwina 1 million kwacha popanda kupereka chikole china chilichonse. Dr. Chakwera anatsimikiziranso anthu andera la Kuzambwe mboma la Dedza kuti boma lake likukonzanso msewu ochoka pa Chimbiya kukafika kwa Alobi omwe ndalama zake mbuyomu zidasakazidwa ndi boma lomwe lapita. Pa chisankho cha chaka chamawa, Dr. Chakwera anapempha anthu kuti akalembetse mwaunyinji pofuna kuti adzakhale ndi mwayi oponya voti yawo. Atikamba kuti kukhala ndi chitupa chovotera kuzawapatsa mwayi osankha kuti chitukuko chipitirire mdziko muno. Ndipo pa nkhani ya zamalimidwe, President wa dziko linoyu walangiza alimi kuti akonze minda yawo msanga. Atikamba kuti zikuoneka kuti mvula yodzalira ikhoza kugwa nthawi ina iliyonse. Isaac Jali, MBC, Dedza. Bwalo la milandu ku Lilongwe Magistrate dzulo lapereka belo kwa mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati ponena kuti apolisi alibe zifukwa zokwanira zowasungirabe mchitokosi. Amene akuva mlandu, Principal Resident Magistrate Roderick Michongwe anati zipangizo zonse zimene zikuganiziridwa kuti Kaliati anagwiritsa ntchito pa mlandu zili m'manja mwa apolisi. Choncho Kaliati sangasokoneze umboni wa nkhani mwa njira ina iliyonse. Ndine osangalala ponati khoti yagwirizana nafe zimene timapanga timu and client wangu ati pali nthawi ina yake athini ngati dziko toyenera kukula. Ndinena mawu amenewa toyenera kukula kunena kuti malamulo tinayapanga kutengera 1994 constitution tizialemekeza. Munkhani ina, anthu amene adapulumuka ku ngozi ya madzi osefukira mboma la Phalombe atsindika zakufunika kumanganso chipatala cha Nkhulambe chimene chinakokoloka ndi madzi. Amayi amene amakhala mdera la mfumu Nkhulambe auza MBC kuti matenti amene adayikidwa pamalo ophunzirira kuti amayi azichitiramo si malo abwino ndipo amasokoneza zinthu zambiri. Trust Office wadza ndi ripoti. Namundi wa Fred chaka chathachi sadawononge chuma chokha kapena kusamutsa anthu m'madera awo. Ntchito za umoyonso nazo zidasokonekera. Ena mwa anthu omwe talankhula nawo atsindika kuti amayi oyembekezera komanso anthu omwe ali ndi kachilombo ka HIV amavutika kuti apeze thandizo kamba kuti malo oyembekezera omwe adakonzedwa awa si malo abwino kulandirira thandizo. Mmene kwamangidwa ujeni kusukuluko chipatala zirona zamba kung'ambika komanso ana akusuzumira kutionera. Ana amachira kumuseka nzimayi mwaona akupita kochira ndipo chachizukira njena kuti nzimayi akumapita kuja zimakhala zochitisa manyazi amaza kuti ndi kuti azimayi akapita kuja ndi kuti amapanga ko izi ndipo amalira. Ndipo mmodzi mwa ana mwino pa chipatala choyembekizirachi awiri Mandala wati ntchito yawo ikukhala yovuta kamba kuti chipatalachi chayamba kuonongeka. Tusera zake matenti athu monga mene maonera ku OPD ayamba kutibuka pansi tikapita ku maternity tenti ya maternity ndiona kuti mapolo ake apanga luseni ndithu kuti kukabwera mfula komanso mphepo timakhala ndi mantha kuti china chake chikhoza kuchitika matenti akhoza kuta. Issue number 2 ndionera kuti pamuzi pano palibe magesi okhazikika. Mkulu wa zaumoyo ku Phalombe a John Phiri atsindika kufunika kumanganso chipatala cha Nkhulambe mwachangu kuti mavuto ena omwe anthu akukumana nawo achepe. Tikadakonda kuti chipatalacho chitabwezeretsedwabe to apo kana lino proposal nena kuti ene yake akuno achite identify malo ena kuti thandizo lithoma kaperekedwera kuti
kumeneko. chipatala cha Nkhulambe chomwe chili pa mtunda wa makilomita 24 kuchokera ku chipatala chachikulu cha Phalombe chikutumikira anthu pafupifupi 30,000 mderali. Trust Office, MBC, Lilongwe. Nkhani izi zikuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Romeo Mali. Tiye ntionenso mitu yake. President Chakwera wauza gulu limene alisankha kuti lifufuze za ngozi ya ndege kuti ligwire ntchitoyi mwaukadaulo ponena kuti iyi ikhala njira imodzi yochepetsako ululu umene Amalawi akumva. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati amene akuaganizira kuti amachita zaupo ofuna kupha mtsogoleri wa dziko lino awatulutsa pa belo. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya asungwana ya Scorchers yafika mu ndime ya semifinal mu mpikisano wa Kosafa. Popitirira nkhanizi, boma lati lachotsa misonkho pa zipangizo zina za ulimi ndi cholinga chofuna kulimbikitsa alimi kuti ayambe ulimi wa bizinesi. Nduna ya undunawu asamkawale yati unduna wawo wamvana ndi unduna wa zachuma kuti alimi adzipindula ndi khama lawo. Iwo amayankhula izi atayendera ena mwa magulu amene akupindula ndi thandizo la zachuma kuchokera ku AGCOM mchigawo chakumwera kwa dziko lino. Charles Chindongo anali ndi ndunayi pa ulendo ndipo wadza ndi zambiri mu ripoti ili limene akuwerenga ndi Austin Kachipeya. Mwazina unduna za ulimi kulimbikitsa alimi kuti akhale m'magulu kuti ayambe kupindula ndi ntchito zosiyanasiyana za ulimi. Kudzera mu ntchito za Agricultural Commercialization AGCOM, undunawo uli ndi chikhulupiriro kuti alimi ambiri tsopano ayamba kupindula ndi khama lawo kudzera mu ulimi. Mwazina unduna za ulimi kulimbikitsa alimi kuti akhale m'magulu kuti ayambe kupindula ndi ntchito zosiyanasiyana za ulimi. Poyankhula atamaliza kuyendera ena mwa magulu a alimi omwe akupindula ndi ntchito za AGCOM ku Chikwawa komanso Blantyre, nduna za ulimi asamkawale yati nzokondweretsa kuti amayi ambiri akuchita ulimi ngati bizinesi. Apa ndunayi inaonjezera kunena kuti unduna wawo wamvana ndi unduna zachuma kuti achotse misonkho pa zipangizo komanso makina ena othandiza kutukula ulimi. Mwachitsanzo tinagwirizana ndi unduna wa zachuma kuti utithandize kuti uchotse misonkho ina pa zipangizo za ulimi, duty free status, ku china chilichonse chimene chikhozobwera chimene chithandize ulimi muno Malawi. Tinagwirizananso ndi unduna wa zamagetsi kuti utsitse mitengo imene alimi amapereka kuti ulimi wawo upite mtsogolo. Tipitiriza kukamba ndi maunduna osiyanasiyana kuti tathandize cholinga ulimi uphweke tikhale ndi zinthu zoyenerera. Kumayambiriro wapampando wa umodzi wathu Cooperative Society ya ku Blantyre, Mai Silvia Mataka ayamikira boma kamba kotukula ulimi kudzera mu ntchito za AGCOM. Komabe iwo apempha boma kuti lipitirize kuthandiza maguluwa kutsatira zovuta zachuma zomwe akumana nazo, pakatipa zomwe ndikuphatikizapo kuchepa kwa mphamvu kwa ndalama yakwacha. Mano kunapezeka kuti titalandira ndalama zija December ya 2022 inazatsatana ndi ma devaluation aja omwe nonse mukwadziwa. Ndi zinakhala ngati ndalama zija zasandukano half yomwe tinapempha. Ndesi tinathe kuti tipange zonse timafuna kupanga. Ntchito ya chitukuko ya ulimi ya Agricultural Commercialization AGCOM ikulandira thandizo la zachuma kuchokera ku World Bank. Mfumu ya mzinda wa Blantyre a Joseph Makwinja pamodzi ndi makhansala angapo apereka katundu osiyanasiyana wa ndalama zokwana 5 miliyoni kwacha ndi kuzipinda za ana odwala kansa ndi amene ali ndi vuto la mafupa pa chipatala cha Queen Elizabeth mu mzindawo. Chamba pa 23 August nali ndi function launch ya maloto anga amene ndingachite pampando mene anandisankha makhansala zanga omweyo. Ndi mmodzi ya maloto angawo anali amenewa chifukwa timabwera kuno timaona amene akuvutikira mapatient ena. Ndi siku lomwero tinakhazikitsa thumba kuti atithandize. Ndi anthu anatithandiza ndalama. Ndi pati ya ndalamazo lero ndimene tikupita gula katundu kuzapasa ana.
tasankha ana chifukwa ndi atsogoleri amawa, mapresidenti amawa, maminista amawa, atolankhani amawa, china chilichonse chili mwanamo. Ngati tikufuna kuti zikoli liyende likhale bwino tiyenera kuti tisamale anawa kuti usogolera mawa uzatheke bwino. Mawu ake mmodzi mwa akuluakulu wa anamwino pa chipatalachi Lawrence Kanyemba anayamikira khonsoloyi chifukwa cha thandizolo limene lichepetse mavuto amene odwala akukumana nawo. Ife achipatala cha Queen Elizabeth Central Hospital kumbali ya ana tiyothokoza kwambiri chifukwa cha chithandizo chimenechi, ndipo sitikuchitenga chinthu chophweka chifukwa chokuti ana athu amene amapezeka ku wodi ya kansa komanso ya kumafupa enaso onse amene ali za ubongo amakumana ndi zovuta zambiri, nthawi zambiri amakhala mu chipatala nthawi yawo yambiri, kutanthauza kuti ngakhalenso makolo awo amakhala alibe nthawi yokwanira yokuti akhoza akapanga mabizinesi ena makolo awo chifukwa chakuti mwana akudwala samathaso ngakhale amatha kuyima ntchito, kutanthauza kuti mwanayo kupatula kuti akulandira chithandizo cha mankhwala amasowaso zinthu zambiri ngati chakudya. Mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya sungwana ya Scorchers yafika ndime ya masemifaino mu mpikisano wa Kosafa itakantha Mauritius zigoli zisanu ndi zinayi 9-2. Kupambanaku kwachititsa kuti timuyi imalize pamwamba pa gulu B ndi mapointi asanu ndi awiri 7. Botswana imene imatsogola mu gululi yamaliza pa nambala yachiwiri ndi mapointi asanu 5 italepherana ndi Madagascar posagoletsana chigoli chilichonse. Mu ndime ya masemifaino, Malawi ikumana ndi timu imene itsogole mu gulu C imene ndi pakati pa Zambia ndi Comoro amene akumane lero. Timu ya Scorchers ndi yomwe ikusunga chikhochi itagonjetsa Zambia mu ndime yomaliza chaka chatha. Mpikisanowu ukuchitikira mdziko la South Africa. Popitirira ndi nkhani za masewero, mnyamata wa zaka 18 Hope Msukwa wapambana pa mpikisano wokwera njinga za moto kumapiri aku Misuku m'boma la Chitipa. Mawu ake DC wa bomali a Macmillan Magomero ati ndiokhutira ndi mmene zayendera ponena kuti zogwirizana ndi masomphenya awo opanga boma la Chitipa kukhala malo azokopa alendo. Hassan Perry wabwera ndi zambiri mu ripoti. Atayimba kelele oyambitsa mpikisano, anyamata othamanga anathamanga liwiro la mtondodoka kuti achite bwino pa mapeto. Pokala msewu wa fumbi aliyense anayesetsa kuti akhale patsogolo ndi cholinga choti fumbi lisamusokoneze. Malo ena ndi amiyala ovuta kudutsa zimene zimachititsa akaswiriwa kuti ayende mosamala. Msewu wa kumapiri aku Misuku uli ndi malo ambiri okumbika miyala zomwe zimafunikira akatswiriwo kuyenda monyengerera kuti akafike. Mpikisanowo unafika malo ena pomwe ndi oterera zitunda komanso okhotakhota kwambiri zimene oyendetsa njinga za moto amavutika, ndipo zinali zosadabwitsa kuona anthu angapo akugwa. Komabe amataka agwa amadzuka kupitiliza mpikisanowo poganizira kuchuluka kwa ndalama zimene atapeze. Malo ena monga pasokola ndi ku Misuku anthu anayima mpepete mwa msewu kuchemerera oyendetsa njingawo. Pa mapeto pa zonse, mnyamata wa zaka 18 Hope Msukwa ndi amene wadya bwino atagonjetsa mzake onse 49 kupambana atayenda mtunda wa 48 km mu mphindi 47. Anzatu anatenga ndalama poyambira paja zinatipweteka kwambiri chifukwa tinali tilibe njinga yoyendesa. Tundere roli tapeza njinga komanso timalimbikira kuti ndalama zizapiteso kwa iwowo ya zipite kwa ife. DC wa boma la Chitipa Macmillan Magomero wati ndiokhutira ndi mmene zayendera chaka chino. Mbo chaka chino wakawosiyana mchifukwa chona kuti there is progress haikulu kwambiri. Last year tinapanga toka ifa council pakali panopa you can see unatapanga recognize ya international recognition tilindi donor amene utipanga fund a motolinyo they have come in as panga pump in 20 million for 3 years and mutakuona so kuti even participation pakali panopa yakhaikulu kwambiri. Phungu wadelalo Akezi Msukwa wati ndosangalala kuti anthu akunja ayamba kubwera kudzathandiza pa mpikisanowo.
zinthu zayenda bwino kwambiri, unali ulendo wabwino mukudziwa inuyo kuti tinayamba ndi 5 million kwacha, koma panopo Motorinho inabwerapo yatipasa 20 million imene zitipasa chaka chilichonse. Kampani ya Motorinho ya ku Denmark yathandiza mpikisano ndi ndalama zokwana 20 million kwacha, ndipo iyo yati chidi chawo ndikuonetsetsa kuti anthu ambiri a dziko la Malawi azichita nawo mpikisano. Hassan Piri, MBC, Misuku, Chitipa. Pomaliza mu nkhani yachisoni, loya odziwika bwino komanso katswiri wa maphunziro Maingeyi Kanyongolo amwalira. Maingeyi Kanyongolo amwalira atadwala kwa kanthawi kochepa. Kufikira pa imfa yawo, iwo anali wachiwiri kwa chansala wa sukulu ya ukachenjede ya Catholic, komanso anakhalapo wapampando wa kampani ya Airtel Malawi ndi Standard Bank. Iwo anali mkazi wa Associate Professor Age Kanyongolo. Mzimu wawo uwuse mumtendere. Ndipo pomaliza nkhanizi nainso mitu yake. President Chakwera wauza gulu limene alisankha kuti lifufuze za ngozi ya ndege kuti ligwire ntchitoyi mwaukadaulo, ponena kuti iyi ikhala njira imodzi yochepetsako ululu umene Amalawi akumva. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM a Patricia Kaliati, amene akuaganizira kuti amachita zaupo ofuna kupha mtsogoleri wa dziko lino, awatulutsa pa belo. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya dziko lino ya mpira wa miyendo ya asungwana ya Scorchers yafika mu ndime ya semifinal mu mpikisano wa Kosafa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Umali. Mwakoma nonse. The D-Day, 18th April 2020.